Zalmon ya, kami coba hadirkan untuk ibu sanak kami di siang hari ini. Satu tema berjudul Rintang di Papeh Kusui. Dek lai pandai baminya air, licin jua tanpa de urang ala takadi ka badan diri maoi. Jiko dietong buruk disabui, pasangan laki dia te kudua bare joringan dene lo juo hari ke hari maoi nanden tangguangkan jiko disabui kayo diurang bepinggan ame bacawan perang bacawan nyopera bakasua taba bakero galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi kok diraya kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jomba gadang dan baka cimpu rasa yang bana nande ang badan denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasai banang salasai hari lasanjo gua dikaru urang panjalong. Ya, terima kasih kami ucapkan yang kepada dedosana kami, para tamu undangan, para tamu alek yang atas kehadirannya. Kami ucapkan selamat jalan kembali, semoga selamat sampai di tujuan. Mudah-mudahan doa restu kita akan menambah kebahagiaan kedua balik kita juga tuan rumah kita ya. Dek lai pandai baminya air, licin jua tanpa de urang ala takadi ka badan diri maoi. Jiko dietong buruk disabui, pasangan laki dia te kudua bare joringan dene lo juo hari ke hari maoi nanden tangguangkan jiko disabui kayo diurang bepinggan ame bacawan perang bacawan nyopera bakasua taba bakero galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi
diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jomba gadan den baka cimpung rasa yang bana nande ang badan denai sapantun coba pengkusu musim pabilo kasalah sainyo banang salah sai harilah sanjo lugu adikaru urang panjalo denai sapantun coba pekusu musim pabilo kasalah sainyo banang salah sai harilah sanjo lugu adikaru urang panjalo. Oke, terima kasih. Bersama Brilian Musik. Satu lembaran Minang kali ini. Ya, satu tembang kali ini request yang dari muacetar kita, Itira Punzel. Satu tembang Bateh Panantian. Pupuk dan siram jo kasih sayang hanya udah nanden harokan tak ganti kawan Dena bamohon bana cintoi apa adonyo